Molweni sitshomi zami. Hey, namhlanje ke kwiMadlanga Commission lafika ke ixesha silindele into yokuba ke u-advocate Andrew Johnson uzofika kaloku azoveza obakhe ubungqina, azotestifya ke kwiMadlanga Commission. Kwasuke kwathiwa uzise i-sick note u-advocate Andrew Johnson we-IDEC. Niyakhumbula kaloku into yokuba ngulo ekuthiwa uShilde uFeroz Khan kule testimony ya Friday, yes, I think it was Friday, where uFeroz Khan in an altercation video with omunye brigadier wesifazane. That's good brigadier Pitle, something like that, whereby I shout khona ethi don't call me Khan, I'm your general. Emshouta and kuthiwa ke wam assaulta ngepen, emphoka ngepen emzimbeni, and then brigadier lo wavula icase. Ekuvulweni ke icase kuthiwa u-Andrew Johnson lo wathumelela uKhan i-complaint ekwakungafanelanga into yoba uKhan azi into yokuba wenze ntoni, abone kwi-disciplinary into yoba kuzothwani. So i-statement sakhe ufike vele ese-ready xa sekufunwa isite lakhe le-story into yoba makabhale. Wafika ese-ready because u-Andrew Johnson umnikezile, ulikhe that confidential information abesitsho. Aphinde ke futhi atyholeke ngento zoba umyeni wakhe wayehleli kwi-panel the time, umyeni wakhe okwi-crime intelligence, owaqashwayo kwi-crime intelligence wayekhona kwi-panel. Babembuza ke kwi-ad hoc committee into yoba wayengazi na abanayo bona into pillow talk, wathi hayi bona bathethi ngezinto zasemsebenzini. So kuyavela ke into yokuba she knew into yokuba umyeni wakhe uzoya kwi-interview, and she was also part of i-panel that was interviewing umyeni wakhe uJohnson. So zinjalo ke akafikanga. Niyakhumbula kaloku into yoba ngoku i-ward yeMadlanga Commission isiyagcwala. Okokuqala kwaba nguSuleiman Karim ekwakufanele into yoba avele, wathi esejimini wacomplaina into yoba une-heart attack, and then he was rushed to hospital, then wa-admitwa esibhedlele. Akakabuyi ke kwiMadlanga Commission, usalindiwe. Siphinde futhi sibe no Mike van Wyk. Yamkhumbula uMike van Wyk kaloku we-Medicare 24, lo owayephethe istash semali elokhu ethi nje Julius nansi imali awuyifuni na. So kubonakala into yokuba ke waye involved nayo Mike van Wyk kule corruption eyayikhona yetender kaMatlala. Aphinde ke abandakanyeke nakwi-drugs. Zininzi izinto ebekufanele into yoba afike uMike van Wyk azoziphendula about the blue lights kwiTshwane ekuholeni district municipality. So bekufanele into yoba avele kuMike van Wyk, akavelanga naye. Yena ke esakhe isigulo sibe i-panic attack, ukhale ngoba une-panic attack, i-psychiatrist yakhe yambhuka off. So ube kwi-psychiatric ward ke at the time bekufanele into yoba avele. Andimazi ke noba sebemdishajile na. Omnye futhi ke ogulileyo, hey le nhlobo kodwa nayo, omnye ogulileyo ke osesibhedlele nguFeroz Khan. uFeroz Khan ke nake kuthe a day before naye ayovela kwiMadlanga Commission,
waya endaweni ekungenazi street lights, endaweni engenazi CCTV cameras, uhamba ngeFerrari, wahamba ngeSuzuki on the day, and wathi udutyulwe kodwa there was no blood. Kuthiwa ke there was no blood kwi-scene, and also the car had no holes. So kusa-investigatwa ke amapolisa aya-investigator into yokuba ukudutyulwa oku kwakhe kube kanjani. Kodwa ke njengoba sithetha nje usesesibhedlele, asikasifumani istatement soba uphumile esibhedlele uFeroz Khan. Njengoba ngoku ke Andrew Johnson, Advocate Andrew Johnson, oyi-head yaka-IDEC, esegula ke naye, asisazi ke esakhe isigulo into yoba ugula intoni. Niyakhumbula kaloku into yoba ngulo uJulius Malema awayemncoma ethi oh yazi i-female ephethe isikhundla esipowerful kangaka, uyasebenza wena mama, yazi uWinnie Mandela wasweleka, but she did not die, she multiplied. So wamnika ke ologcobo loba unguWinnie Mandela. So ke that is why uAndrew Johnson ebizwa ngoba unguWinnie Mandela, because kaloku waye kwi-ad hoc committee uJulius Malema wambiza ngoba Winnie Mandela. Ungalibali kaloku into edala into yoba uJulius Malema atsho lonto, it is because uhamba nale Indian cabal. uJulius Malema kaloku ngulo ekuvele into yoba ngoku i-EFF isponswa ngoMossad, bonke nje oFeroz Khan, yonke le gang. Andifuna uthetha kakhulu into yoba ba very close with uJulius Malema, ebengeke ke athini. Omnye ke futhi umuntu okule team iba nguFadil Adams. Uyaqonda, Fadil Adams lo wayesemveni kwento kaDumisani Khumalo, into yoba uDumisani Khumalo makabanjwe. He needs to be arrested for ukuqasha umuntu from BMW. Nisasikhumbula eso story. Yes, ikwayi-IDEC kaloku yona leyo eyabamba uDumisani Khumalo. uDumisani Khumalo ke nayo oyihead yakwa crime intelligence. So ezi department ezi ziyalwa, ikhona ifight ekhona esingayaziyo, kodwa ke asiyazi into yoba izozala nkomoni, because amanyundululu wabo ayavela. Kukhona abantu abatestifyayo abavelayo into yokuba ubani wenza ntoni from IDEC, but akukabikho abavelayo abachazayo into yoba uDumisani Khumalo nansi iproof yezinto azenzileyo, nansi iproof kaNhlanhla Mkhwanazi yezinto azenzileyo. Kodwa ke bayatyholana. Asiyazi bizozala nkomoni ke bethunana. Thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe if you like the content. Bye.